Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah la haula wa la quwwata illa billah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ala kulli hal wa fi kulli hal. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du. Kita sama hormati yang mewakili Bapak Bupati Bone. Kita sama hormati Ketua Yayasan Masjid Raya Watampone, Al-Mukarram Haji Andi Surya Dharma. Kita sama hormati Bapak Dandim, Bapak Kapolsek Urang Bulukumba, sekampung saya. Saya lahir di Bulukumba, tapi istri saya Bone, mertua saya di dekat Masjid Agung. Tokoh masyarakat dan pemuka agama, minta maaf, saya tidak bisa menyebut nama dan jabatannya satu persatu. Yang jelas, tanpa kecuali, semuanya saya hormati, saya muliakan. Kedua kalinya saya bicara di masjid ini. Dulu, kalau saya tidak salah, masih hidup ale malebbi'na Anre Gurutta, qaddasallahu sirrahu, Al-Mukarram Al-Ustadz Kiai Haji Junaid Sulaiman. Saya ingin mengajak seluruh yang hadir membacakan Fatihah beliau. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Seluruh yang hadir yang terhormat, taung-taung diperingati ajajingenna Nabitta, dalam arti maulid, diperingati kelahirannya. Tidak pernah kita memperingati wafatnya Rasul. De' pagaga pura mundanga, Ustaz, acara peringatan wafatnya Rasul. De' napura. Yang ada peringatan lahirnya Rasul. Pertanyaan yang muncul adalah, kenapa tidak diperingati wafatnya? Yang diperingati lahirnya. Kenapa tidak ada peringatan wafatnya? Jawabnya adalah, tidak perlu diperingati wafatnya Rasulullah, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seakan-akan tidak wafat. Samanna de' namate, agana lo muperingati? Ya, ko to mate peringatan wafatnya. Nah, iyaro Nabitta samanna de' namate. Apa buktinya? Satu, kalau ada di antara kita berangkat umroh, berangkat haji, lalu ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah, degaga to massiara makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Degaga, Pak. Ya mana maddeppe kuro aga naseng, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah wa rahmatullahi wa barakatuh." Menurut ilmu bahasa Arab, iyaro kana, ko anak pesantren, makkedai, dhamir mukhatab, lawan bicara. Iyaro kana Nabitta, engka riolota. Saba engka riolota, tania assalamualaikum ya ahlal kubur, tapi assalamu alaika ya Rasulullah. Subhanallah. Satu, Pak. Yang kedua, tau lao umrah, tau lao haji, maganna mujokka nasasangadi, nasengerangi wa, paletturangnga sellekku ko Nabitta. Mennengnge to mate, Pak, degaga tau mappalettu selleng. Nakia tau tuo to. Ego lao anu, lao umrah, paletturang sellekku ko Nabitta. Ego lao iko, lao massera kubburu. Degaga makkeda paletturang sellekku ko nenemu. Dua ni, Pak. Dua. Yang ketiga, man shalla alayya, nigi-nigi baca salawat ko ria naseng Nabitta. Raddallahu ruhi fi jasadi, napalisuangnga Puang Allah Ta'ala rohku di jasadku, di tubuh. Ku lisu rohna, berarti tuo itu. Palisu rohna, berarti tuo. Nah, iyaro to massalawa ri Nabitta tidak pernah berhenti. Seluruh dunia bersaut-sautan itu salawat. Magi, de nassa sumpajangnge, ude gaga salawa. De nassa to makkatobba Jumae, ude nassalawa. De dibukkai babanna langi pitu susungnge, narekko de rigoncingngi nasaba salawa. Jadi orang membaca salawat ke Rasul tidak pernah berhenti. Kalau demikian, Nabitta de namate. Egi pale monro? Ri onrong riasengnge alam rahasia. Nasaba alam rahasia, bicara rahasia topa bicara. Pekkoga penjelasanna? Narekko kujelaskangngi, tania si rahasia asenna. Pekkoga pale rasa. Tanaini aleta, Pak, Bu, to purae massiara di Madinah. Lede'ni wae matanna, marica pili'na nataro wae mata. Ri wettunna namaddeppe ko kuburuna Nabitta. Pakkita mata ulu naitani kuburu, nakia pakkita mata rahasia, engkai hadere Nabitta. Makkeda ri kitta Dalilul Falihin, syarana kitta Riyadus Shalihin, nigi-nigi tau pura mitti wae matanna nasaba maruddani ri Nabitta. Kagum dengan Rasulullah. Namitti wae matanna. Mautoni wae matanna silloppomi ulunna lale'e. Cedde'mo bawang, silloppo ulunna lale'e. Iyaro wae mata mitti'e nalani malaika'e nanataro madeceng. Mennengnge punnae wae mata tamai ko neraka. Dialani wae matanna paimeng, dipercikkan ke apinya neraka. Spontan apinya neraka padam karena air mata yang pernah menetes. Pertanyaannya adalah, pura mokki gatterri nassabari maruddani ri Nabitta? Jawabnya ada pada diri kita masing-masing. Upuraki terri nassabari Nabitta, de taulle mangke iyaro wae matae nasaba lino. Saking tingginya itu nilainya. Magi Rasulullah bisa memberikan syafaat pertolongan di akhirat. Iyana pai nakingka tudang sipulung. Saba sappaki barakka sarekkuammengngi syafaat pertolongan Rasulullah mappammulang madang wedding jaji engka hadere Nabitta. Kudena hadere koro, engka hadere di alam barzah. Kudesi gaga koro, engka di padang mahsyar. Kudesi gaga talolonga di padang mahsyar, di titiang ri wettunna naelo mallekka tauwe malliweng di suruga yarega di neraka. Engkani hadere Nabitta makkeda, "Allahumma sallim, oh Puang, passalamakengnga ummakku." Kal barqil khatifi, mappadani laona billa takkajoe engkani ri babanna suruga. Jadi paegai baca salawat ri Nabitta. Tentu to makkutana si Ustaz, pekkogaro salawat ri Nabitta? Magi waena, naseng engka to bacai, "Allahumma salli ala Muhammad." Engka to bacai, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Iyaro bacaengngi "Allahumma salli ala Muhammad", betul, nakkamalakangngi haddese'e. Iyaro bacaengngi "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad", benar, nakkamalakangngi adanna Puang Allah Ta'ala. Ulangi lisu. Allahumma salli ala Muhammad, betul. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, benar. Egana salah. Ila kuttu, dena salawa. Nangkalinga bawang asenna Nabitta riteppu de menna tona salawa. Al-bakhilu, naiya tau sekke e. Tau sekke. Al-bakhilu man dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Tau sekke iyanaritu tau mangkalingaiwi asekku riteppu-teppu, na de nassalawa kuria. Iyanatu aslina sekke e. Ku tangkalinga senna Nabitta riteppu salawaki, Allahumma salli ala Muhammad, yarega Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Satu betul, satu benar. Aku tana sikiro, ku idi ustaz, tegae ta jama ro. Kalau saya secara pribadi, saya baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tentu engka alasanna, Ustaz. Kecuali ini, upawaki alasanna. Biarlah saya lambat. Marangkadi saja kamalakang. Iyaro haddese'e diutanai Nabitta, "Ya Rasul, seperti apa sih caraku berselawat kepadamu? Pekkogaro bateku ku massalawat ka kuridi surona Fuang Allah Ta'ala?" Fakul, makkeda Nabitta, bacai ritu, makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Jadi Nabitta suroi baca Allahumma salli ala Muhammad. Nabitta suroi. Jadi dena makkeda baca Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Dena makkeda Nabitta, musti muteppuka Sayyid. De, makkeda Nabitta, teppuni asekku Muhammad. Bara malomo ripaham. Naweaka Pak Yamin, dai Pak Yamin di Juppandang kapang. Di Juppandang. Ustaz, namanya. Keringan nih, Amirullah Amri. Purani. Dia minta nama. Saya kirimkan Amirullah Amri. Sisenna nakirimkan nasa panduna, kubacai. Doktor. Ada de ufudangi doktor. Aku tanya ko dia, nama lengkap. Nama. Saya WA Amirullah Amri. Sisenna wita spandue, doktor. Ada de upawang ro makkeda doktor. Natambai si kiai, haji. Naoki si MA, pada dega upawangi makkoro. Iyaro pawangengngi Amirullah Amri. Mana kana oki doktor, kiai, haji, MA. Nawa-nawaki siapa? Nabitta Rasul, pekkoga bateku massalawa, makke Nabitta teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Magi pale namakkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, saba iyaro sayyid pengukuhan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Muhammad Sayyidul Bashar. Na iya Muhammad Sayyidul Bashar, penghulunya semua manusia. Jadi ero sayyid Puang Allah Ta'ala kukuhkangngi. Aga bettuanna sayyid? Iyaro sayyid weddingngi ripabbittuang makkeda, andi, opu, petta, karaeng, daeng, puang, raden, kanjeng, agapi, doktor, profesor, dan semua titel-titel itulah sayyid. Magi de to melo makkeda sayyid, na sayyid memang. Andi Surya Dharma, motoni makkeda Surya Dharma. Saya bilang Andi, Pak Andi memang. Magi de to melo makkeda Sayyid Muhammad, na sayyid memang. Na de alena makkeda teppuna Muhammad, makko motoro. Nama lengkap Ustaz Amirullah Amri. Sisenna nauki doktor. Magi doktor itu adalah pengukuhan alma mater. Dan diupacarakan baru ketok palu. Prak. Doktor. Kiai, panggilan adat, tradisi, kebiasaan di pesantren. Apa dena wedding engka pesantren, ku degaga kiainya. Sebenarnya masiri kayo bi kiai. Nakia kungka tau tama pesantren, itu yang dia tanyakan, siapa kiainya di pesantren ini? Dena gaga diteppu kiai, iya nana teppu. Pada gaga disa diteppu, na igana lo diteppu. Iya, nana teppu. Meskipun kapasitas ilmu, saya mengakui diri saya bukan levelnya untuk menyandang titel kiai. Nah, kiai apa nak di pesantren, engka pa kiai? Akkoro. Jadi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda teppu asekku Muhammad, mau toni nasuro ki teppui Muhammad, teppui Sayyidina Muhammad. Magi de tateppui andi, nandi memengngi, magi de tateppui opu, na opu memengngi. Magi na de taobbi karaeng, na karaeng memengngi. Magi na de taobbi puang, na puang memengngi. Makkoro contona. Magi manessani kapang? Manessani. Jadi ko to mangaji haddese, makkeda kitu, de gaga ko di haddese makkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Memang apa iyaro ampena Nabitta to maladde mappakatuna ale. Mappakatuna ale Nabitta, makkeda ri kitta Barasanjie. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Aro, syadidal haya wa tawadu, matanre siri nennia mappakatuna ale. Appakatuna alena Nabitta, naseng teppu asekku Muhammad. Nakia mutu makkeda teppu asekku Muhammad, magi de to makkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Agi, Pak, manessani? Dua ni tapahang. Dua ni. Siddi, kenapa tidak diperingati wafatnya Rasul, hanya lahirnya? Jawabnya, tidak perlu diperingati wafatnya karena Rasul seakan-akan tidak wafat. Alasan-alasannya purani tangkalinga. Yang kedua, Allahumma salli ala Muhammad sibawa Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapahattoni. Masya Allah. Yang ketiga, de'na iya maneng ampe kedona Nabitta diaccoeri ri umma'na. Jadi aja to makkeda, apa yang pernah dilakukan Rasul mesti kita lakukan. Yang tidak dilakukan Rasul jangan lakukan karena itu bid'ah. Dan bid'ah itu dalalah, dalalah itu sesat, sesat itu neraka. Pelan-pelan, saudara, pelan-pelan. Pelan-pelan. Mega ladde tajama tu, Pak, de najama Nabitta. Apa engka tu paham mompo makkokoe, naulle de to kana lettu dua tampune kapang. De nala mammaudu na. Alasannya bid'ah. Karena Rasul tidak pernah memperingati kelahirannya. Dia tidak mau memperingati lahirnya Rasul. Tapi aneh, lucu bin ajaib. Saba anakna ulang tahun. Mammaudu de namelo, naki anakna ulang tahun najama mui. De namelo baca barasanji, naki surat kabara temme nabaca. 32 halaman sisso. De namelo yasinan malam Jumat. Naki maddomeng malam Minggu di pos rondae, de napura alpa. Aneh, lucu toh. Ulangi lisu. De'na iya maneng najamai Nabitta musti dijama. De'to iya maneng rijamai Nabitta de najamai, lantas sesat semua. Jadi padecengi bate mappahang. De naelo mammaudu. Alasanna Nabitta de napegaui. Tapi engka moi hadere upacara peringatan proklamasi kemerdekaan kemarin. Ya, peringatan hari kemerdekaan hadere. Peringatan kelahiran Rasul de nahadere. Pak naseng bid'ah. Lao mangaji yolo. Ngaji dulu dong. Engka to, asal sebenarnya sih tidak apa-apa kita dengar sejarahnya. Cuma, kenapa ada telur? Egana to pakkutanana. Kenapa ada telur? Karena orang mau makan telur. Kenapa telur ditusuk di pohon pisang? Jawabnya, karena kalau semangka terlalu besar. Mabbuangngi pantengnge. Taro dolo palaba mabbagi di munri, Pak, marukka. Gimana, saya lanjut atau dipalalo dolo bage? Lanjut. Kalau lanjut, pappisauni yolo mabbage. Saya ingin apa yang saya sampaikan ini, kalau sekiranya kebenaran, baratakkamalakangi. Apa iya tu pidato lucu-lucue, maega ladde ma iya tu, gampang iya tu. Siseppalawa yobbi. Saya lanjut, bara lolongaki paddissengeng, Pak. Iye tello'e sibawa sokko pantengnge, orang Bone bilang male, aksesoris mi aro, aksesoris. Iyaro diaseng syiar. Tania syariat, syiar. Tania syariat. Iya ku syariat, musti mabbicaraki mana ayat hadisnya. Contohna, sumpajang mangaribie riasengi syariat. Tellunrakang. Kegi addese'na tellunrakang engkahe. Syariat yaro. Nakia ko to maudu engkai tello panteng male, aja to makkada kegi addese'na. Apa tania syariat, syiar. Aga se syiar, promosi. Mappada to ku wisuda iya sikolae, pake toga. Iyaro se syiar, mappakena toga, makkeda te anu, kega ku wisuda. Magi nakkutana wisuda, apa iyaro wajunna promosi, syiar. Aja to makkeda, te iya dese'na, degaga dese'na, Pak. Narekko bandera pute di olo bolana tauwe, iyaro yaseng syiar, promosi, tanda, tanda apa? Kematian. Akkeda teniga mate koro di lorong. Manengka engka wita bandera putih. Berarti bandera putih itu syiar, promosi kematian. Janur kuning, janur kuning di depan rumahnya orang. Itu adalah syiar. Pertanda apa? To botting. Aja to makkeda kegi addese'na janur kuning, degaga addese'na, Pak. Aja to makkeda bid'ah, apa tania syariat, syiar. Padecengi mate mappahang, deceng. Mamuare iyaro tuli menantang engke hadere koe. Ade napahangi. Nappanna de napura najama Nabitta langsung neraka. Apa naseng syariat? Padecengi yolo. Aja tasale onrong, pappura dulu bicaraku. Baru de tuli menantang. Jadi engka diaseng syariat, engka diaseng syiar, engka diaseng ade. Narekko napahangi ye, insya Allah bagus silaturahimnya. Karena dia tahu menghargai orang, karena dia tahu memposisikan aga iya jama, jama-jama syariat kah, jama-jama syiar kah, atau jama-jama ngade. Nakia ku iya maneng dijamae, naseng maneng syariat, iyanaro mappasisala-sala. Apa nadudukan itu bid'ah, neraka, tersinggung si perasaannya. Masa neraka na de napura nasekka mabbere jama? Matinulu massidekka. Masa neraka? Naseng de namakkoro bateku mappahang ya, atau apa le? Naseng iya miro iya kujama najamai Nabitta. Jadi najamai Nabitta mujama manengi. Naseng makkomiro apa sunnah? Acca baga. Iya tu Nabitta 11 benena. Gama toniro. 11 benena Nabitta, Pak. Sunnah iyaro sunnah. Magai jamani. Tania na sunnah, na sunnah bakka dua ki beneta. Sibawa aja tappake kalender Hijriah. Katanya pole ri Nabitta itu. Iya tu kalender Hijriah, tahun 1 Hijriah, 2 Hijriah, sekarang tahun 1445 Hijriah, 1444 Hijriah, 1443 Hijriah. Tania pole Nabitta iyaro pangulutta ummareng. Agi, sampai-sampai di kalender Hijriah ta. Agapi bakkang iyaro akorangnge, itu Quran bersusun di belakang. Tania pole Nabitta ro, Pak. Quran di masa Rasulullah di pelepah kurma, di kulit hewan, di atas batu. Iya mani dipasipulung iyaro dijadikan satu mushaf di masanya Utsman ibnu Affan. Inisiatornya adalah Umar ibnu Khattab. Makkeda pangulutta Umar, Usman, sengaga anu kapang dipasipulung manenni ro wahyu-wahyu yang berserakan. Dipasiddiwi dalam bentuk kitab. Apa ku mate manengngi pakkapala Qurangnge, tekkogana carana maggurui sellengnge beberapa ratus tahun kemudian. Barangkali bagus. Tatang dulu cedde, Pak. Cedde bicara maku. Bah, insya Allah, sabab bakka dua nih, jadi ketiga kalinya saya sudah berhenti. Sedikit lagi. Sedikit lagi. Jadi, ero Qurangnge seperti yang tersusun di belakang ini, tidak seperti itu di masa Rasul. Di masana mani pangulutta Utsman, atas pemikiran Umar ibnu Khattab. Makkeda Utsman, pangulutta Utsman, Utsman ibnu Affan, Umar, niga nammoki, kalau mau dikumpulkan jadi satu, niga nammoki? Makkeda pangulutta Umar, yang bagus tulisannya adalah Said bin Sabit. Said. Menengi tau Bone ro, Saide asenna. Macawe jemi. Makkeda pangulutta Umar, Saida, Saida, oh, Saida. Sengaga ro. Makkoe. Iko moki ero wahyu-wahyu yang berserakan, dijadikan satu, menjadi kitab. Makkeda Saide, "Wallah, demi Allah, pekerjaan berat bagiku karena Rasul tidak pernah perintahkan." De'na pernah suruh Nabitta. Ku bicara makkokkoe bid'ah. Umar, ku iyaro bulu e, engka ro bulu e. Ku musuroka palecce lao di tanah lapangnge, ku sikopang ero bulu e. Ku sikopang na ku palecce ko di tanah lapang. Ku bingkung iyaro, daripada musuroka moki wahyu yang berserakan, pekerjaan terlalu berat bagi. Akkeda te pangulutta Umar, "Oh Saide, wallah, demi Allah juga. Ku de moki i, na terjadi lagi perang, cappu pakkapala Korangnge, de gaga maudukeng ri Bone yessoe." Agi pada disenni sellengi. Oke, apa mendeng iya magellokiku, na de usuroko. Nakia iko magellokimu. Dioki ni Akorangnge, dibukukan di masanya Utsman ibnu Affan. Tapi de'pa gaga tetti'na, de gaga barisi'na, de gaga syakalna. Jadi perbedaan antara sin, sa, dengan sya, eko gari carata bisa gitu. Ya ku singkat tellu garagajinna. Engka tetti'na tellu diaseng, taniana sa, tapi sya. Aro? Nah, ero de gaga tetti'na. De'na mawatang kira-kira. Di masanya Ali radhiyallahu an, koniro ditaroi tetti oleh Abu Aswad Ad-Duali. Iyanaro taroi tetti. De'na pernah suruhan Nabitta ro. Ku de'na pernah suruhan Nabitta, de to gaga contoh pole Nabitta, iyanaro naseng te bid'ah. Nah, ku bid'ah, aja na tabaca Quran. Pa bid'ah, de'na pernah pigau Nabitta. Aja tona ke Jumat di Bone. Magi, Nabitta ku makkatobba bahasa Arab. Na idi bahasa gado-gado. Kemana ni rupanna bahasa e? Berarti bid'ah siro. Padecengi mate mappaha. Makko bawang e. Ya, ku najamani gurutta to panritae. Pura kita gurutta Junede. Jama tauni. Kamu jamanu. Udapi gurutta Junaid. Alena ko biasa eroasi di Masigi Raya. Salat sunnah tasbih. Maka salat sunnah tasbih tona. Aga dese'na? De wisseng dese'na, nakia gurutta wita. Iko tania tau ko gurutta, garutta mi. Lebbi mo gurutta waccoeri. Magi marippe tu, Pak, marippe. Lokka didangkangi, dipadangkangi. Apa ku nappa di umuru makko nappa lo magguru haddese. Siaga miki baca pole ajjalengnge. Saya terangkan di suatu tempat, Pak. Makkadaka salah satu bakti anak kepada orang tuanya yang sudah meninggal. Narekko nadapi hari raya Idul Kurban, pattama toni asenna tomatoammu ko masigie sebagai salah seorang penyembelih hewan kurban. Oki koro almarhum Anu bin Anu, almarhumah Anu binti Anu. Koroba, Pak, koroba. Nasekko natanaka to addese'na Ustaz, pawa bawani makkada pura wangkalinga miro anri mappidatokangngi. Ka nomoro telefonna, iko na mappasilolongang. Kan selesai. Ya kan? Karo Jemi, engka de naisseng kana WA mekka. Ustaz, bagaimana iye? Yo, wedding iye. Purani. Apa ko addese'na ko tanang aga nulle mapalai. Nang lise tokona lagi de nulle pappura mapalai. Apalagi haddese selo napala. Contoh. Idi makkomiro. Pura wangkalinga gurutta Junaid biasa makkoi, makkoi. Jamani. Daripada iko silo sappa maneng haddese naga mulleang. Petto ga mangaji haddese, mabbaca Korang lagi na de nasilolongeng. De nase pasal lain teppunna sasi bawa sya. Nappa tu de lo to mappangewang agama. Oh, kamase. Ya Allah. Magi mubacangi Fatihah to mate? Gurutta Junaid biasa kongka di kudang lisu pamasena rasa Fatihah. Ujama toni. Iya, natanai kata we, Pak, naseng Ustaz. Iyaro ko makkiring Fatihah ki, engkaro tanrana ko lettui, makkadaka engka. Aga tanrana lettu ko makkiring Fatihah ki, Ustaz? Makkadaka iya maneng Fatihah ku kirim e, degaga lisu. Berarti lettu. Pada gaga lisu. Menengeng lisui berarti de nalettu. Na iya maneng Fatihah ku kirim, de gaga lisu, berarti lettu maneng. Agai, depa tayakin. Depa tayakin mate ni naku bacaki Fatihah. Ya ko de nalettu lisu ni keberatan. Mawatang pembuktianna, Pak. Jadi supaya erat persatuan, kesatuan, assureng-surengeng, silaturahim, perbanyaklah belajar supaya tahu membedakan mana syariat, mana syiar, mana adat. Kutaisseng maneng ro duduk persoalanna, insya Allah. Ah, aja tapaddi bola tempoe. Apa iya tu maderri sisala-sala tau, apa nattuangang maneng alena. Alena mi naseng sogi, napandang enteng tau. Padahal wedding jaji sogiki. Neke tellomona tasogi, apa engka to kasi-asi. Menenge dega to kasi-asi na de tasogi. Cocok ni? Oi, cocok ni? Tellomona cantik itu ya, tellomona ki cantik. Apa engka tau makarebbu? Ya, aga tatempoa. Bangga palena tuli imam. Tellomona ki imam, apa engka makmum. Menenge degaga makmum, na de na to mancaji imam, Pak. Wah, naseng iya na imam, engka makmum. Coba ko degaga makmum, imam ki kira-kira. Hah? Tellomona Amirul Amri na pappidato, pangka mangkalinga pidatona. Ko degaga mangkalinga tania kamu balik. Naseng kita tau sinting. Pappidato saudara-saudara, padahal degaga tahu. Ya, kalau pingin bagus silaturahim, intina aja to matempo. Tellomona ki sogi, pangka to kasi-asi. Tellomona ki mancaji imam, apa engka makmum. Tellomona ki mancaji pemerintah pejabat, pangka rakyat. Cocok ni? Kemudian, kalau beda pendapat, beda pendapat, hargai juga pendapatnya orang. Beda dalam menentukan sikap pemilihan nanti, hargai tau-tau elo-elona. Tapi ingat, antara yang dipilih dan yang memilih, tanggung jawab di akhirat. Ditanai tau, magi na iya mupile. Naseng nalangnga sarung cap gajah jungkir dua. Iko magi na iya mupile, naseng tellu nalangnga lipa. Contoh mi, contoh mi. Contoh. Hargai ko iya matu ditanai, manakah yang mupile? Ini yang menurut pengamatan saya, selalu bolak-balik masuk masjid. Karena selalu masuk masjid, iyaro tertarik ka. Sampai itu yang saya pilih. Contoh mi, Pak, contoh mi. Contoh mi. Antara yang memilih dan yang dipilih turut tanggung jawab di akhirat. Jadi ya, de' kupusing. Iya, gak tapilih urusatta. Di moto tanggung jawab. Jadi beda pendapat menentukan sikap, urusannya orang. Bapak Ibu pilih Ganjar, silakan. Amirullah Amri pilih Anies, jangan juga marah. Woi, woi, contoh mi, contoh mi. Contoh. Aga melo tu macari daripada ini toma tanggung jawab. Jadi kalau pingin persaudaraan mantap, hargai orang. Terakhir saya sampaikan. Terakhir. Orang yang cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu umat dibolani sipa'na Nabitta ri watakkaleta, jagaini iyaro. Contohna, eloki kedo sala, sala kedo. Kamangampara pole ri laleng. Oi, anu sala iyatu, maddibole sipatna Rasulullah di watakkaleta. Ko meloki robai litere e, robai timbangangnge, nangka mangampara pole ri laleng, maddibole sipatna surona Puang Allah Ta'ala. Ya, ko engka anak langsung ki makkeda, "Weh, nak, mangaji moko," maddibola si sipatna Nabitta. Karena Nabitta adalah tabligh, suka menyampaikan. Narekko amanah muki, maddibole sipatna Nabitta. Kalau muncul kecerdasan, berarti maddibole sipatna Nabitta. Piara ni. Kalau terpelihara itu, insya Allah hadir Nabitta narekko sakarat ni. Ku degaga koro, engka di alam barzah. Ku desiga koro, engka di padang mahsyar. Magi jancinna Nabitta. Olehnya itu, untuk mengasah supaya muncul kecintaan kita kepada Rasul, perbanyaklah bersalawat kepada Rasulullah. Bara lolongakki barakka. Apa dena gaga, Pak, aga lo dipigau. Iya pangulutta Khadijah, makkeda pangulutta Khadijah. Benena Nabitta, pangulutta Khadijah. Ona, ona Fatimah, oh Fatimah. Fatimah, iye ummi. Naseng pauangngi abbamu, Nak. Apa masiri ka iya, iko nappauang. Naseng aga, aga ummi. Naseng anu, Nak. Baja sangadi ku pole ajjalekku. Pauangngi abbamu, illauangnga surubeng tuli napake. Maelokka tubukku iye, salah satu pembungkusnya adalah surbannya Rasulullah. Barakka iyaro, Pak. Melo dibukku, diwalung ri doko, salah satu pembungkusnya adalah surbannya Rasulullah. Nah, kayak ini tegi melo kiruntu, Pak, tidak mungkin. Jadi salawat, Pak, ga. Umayyah, kanukunna Nabitta nalolongang. Napadecengi tarona, nappa mappaseng, baja sangadi, narekko pole ajjalekku. Engka kanukunna surona Puang Allah Ta'ala, pattama ri lalenna pawalukku. Tidak mungkin kilolongang ini, Pak. Jadi salawat, Pak, gai. Wiluanna Nabitta, pangulutta Ahmad bin Hambal, silampa. Ri wettunna nalolongang, najai di lalenna wajunna, napancaji sima-simai. Engkana seddi wettu saba ditarungku ritikkengngi, na ditunu api. Sampa disurui pedde apie. Colo te mallua, padahal to melo ditunu. Ri wettunna ritanai di muridna, makkeda, "Guru, bateta dijujju api, nakia musti mate api." Magiro, Guru? Makkeda pangulutta Ahmad bin Hambal, "Mustahelei nanreka api, saba engka silampa wiluwa'na surona Puang Allah Ta'ala ri lalenna wajukku. Na iyaro Nabitta anti api, jadi de na mungkin nanreka api, apa silampa wiluwa'na surona Puang Allah Ta'ala ri lalenna wajukku." Barakkaro, Pak. Egi melo dilolongang idi, tidak mungkin. Jadi paegai baca salawat. Darana surona Puang Allah Ta'ala. Karena kennai anak busur di Jabal Uhud. Wettunna mammusu. Melo digetteng anak busure. Iya tareddu. Engka sahabat riaseng Abdullah bin Sinan. Nagettengi, iya tareddu. Nokko sisengi nappa nagetteng, isinna tallao. "Abdullah, Abdullah, tallao isimmu." Naseng, "Taroi, tallao maneng isikku. Assaleng massu moi bessi engkai ri ulunna surona Puang Allah Ta'ala." Naokko sillisu dengan gigi gerahannya. Nanagettengi, massuni ro bessi pole ri ulunna Nabitta, muncrat darah keluar. Naiso iyaro darana surona Puang Allah Ta'ala. Nappa nambe, de napura mammiccu ri tanae. Naritana ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Ya Abdallah, narekko sicampuruni daraku na daramu, harangngi apinna neraka nagettu tubummu." Magi, Pak? Idi dena mungkin kiruntu darana Nabitta, dena mungkin dilolongeng kanukunna Nabitta, dena mungkin dilolongeng surugenna Nabitta. Agana tu pale, elo toki salama, elo toki lolongeng barakka. Paegaiwi baca salawa ri Nabitta, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Na iya riasengnge maega baca salawa, narekko rekenna diase'na 300 e ri lalenna sessoe siwenni. Narekko diawana 300 e, makurang salawa'ta. Ku diase'na 300 e, maegani salawa'ta. Ku maegani salawa'ta, rontok dosa dan mengundang syafaat Rasulullah. Inilah yang saya sampaikan. Maaf atas segala kekurangan. Mamuare engka barakka napapole. Mudah-mudahan tapahammui. Jadi, magi na de diperingati wafatnya Rasul, taisseni kapang alasanna. Aga bedana Allahumma salli ala Muhammad sibawa Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad? Taisseng toni. Sipa-sipa'na Nabitta taisseng toni. Appallaisenna syariat siar nennia ade tapahang toni. Wissenni iyare, degaga rugita hadir isso. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ghfir li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa ahsin a'malana wa wassi' arzaqana wa ilal khairi qarribna wa minasy syarri ab'idna wa qdi hawaijana fid dini wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin, amin, rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.